Ва хьан коьртах сийна цӀе ялаг, оцу хьан пайда боцучу коьртах, оцу хьан леш йолу хача элах сийна цӀе ялаг бусалба хила. Нах Ӏехабан ма гӀерта, хьо бусалба вуй, хила бусалба. Хьайн дин къобалде полностью. Асхьабаш къобалбеш вуй хьо, и Къуръан иззи хьадисаш цара хьадеана ду. И ша йолу и Къуръан, и хьадисаш, и ша йолу салпалла цхьанна яздина, цхьанна хьадеана ду. ХӀара бакъ дац, и бакъ ду, иза ца хета суна, и дӀатотта ас, хӀара Ӏатотта ас, эццехь тотта ас, со хӀун яьхьна, и къобал ца до ас, ас и дийр дацара, ас важа дийр дацара. Амма в итоге ахь мел чӀогӀа 4 сахьтехь, ахь сутками ахь къамел дича, в итоге хьо мича тӀехь соцуш ву? Пайхамаро мел баьккхина болу ког, пайхамаро мел дина долу хӀума, пайхамаро мел лелийна долу хӀума къемат тӀе тӀедаллалц уггар хаза хила долу гӀиллакх ду, уггар нийса хила долу гӀуллакх ду. Оцунах иман диллина тешна ву аьлла, оцу тӀехь чекхволу хьо всё равно. ТӀаккха ахь мел дийцинарг, это бурда. 6 шо долуш йоӀ, зало дийца вахана, хьайн 30 сов шо долуш, 9 шо долуш, игрушкаш ловша йолуш, шен игрушкаш царна хьо волчу а яьлла, цунах хьайн зуда яр, и уггар хаза гӀиллакх ду аьлла, тешна ву хьо в итоге. Ахь и ца дахь а, ахь и хӀунда ца до ца кхета со, уггар хаза гӀиллакх ду аьлла хьо тешна, я не понимаю. Я не могу понять, ахь и хӀунда деш дац. Выходит, хьо цул а гӀо дерг деш ву, цул а гӀо гӀиллакхехь дерг деш ву хьо, цул а лахара гӀиллакхехь дерг деш лелаш ву хьо тӀаккха. Цхьа хьайн кхин хӀумаш хьалха даьлла. Иштта болх ма бо цо, болх ма ца бо цо. Бусалба вуй хьо, бусалба хила. Нохчи вуй хьо, нохчи хила. Хьо бусалба вара аьлла хьоьга цхьаммо а хьоьга. Хьо оскорблять вийр вац хьоьга, цхьаммо хӀума бохур дац. Хьан хьайн кхетам буй, хьан хьайн тешам буй аьлла. Цхьа ларам хир бу хьоьга адамиг санна. Амма хьо шайтӀа дуй, хьо настоящий шайтӀа, цкъа Ӏедал белха, юха российский закон, юха нохчалла, юха бусалба дин дуьйцуш, хьайн гайна дуьхьа, хьайн тӀехье йовхачехь хилчарна тоьаш хьо лелаш хача эйлуй, хьан хӀуъа дина яла тӀаккха, извини, лично хьоьга цхьа а ларам бац, хьо хача эйла ю. Лесташ ю хьо, иштта докъа кхоссуш, эцӀа кхоссуш. Хьоьх цӀа кху дуьнен чохь цхьа да вешар вац, кийрахь дог долуш шайн таг волу таг вешар вац хьо. Хьо хача эйла мел ю. Хьо верг хила веза, хьо милла валахь а. Эхь ца хеташ, согӀанах теша ву, суна цӀена хета делахь, кхин ца го-кх оцу стагана. Кхин цунна хьекъало, кхин сов дерг ца гойту-кх цунна. Дала ца делла-кх цунна хьекъал, кхин дерг а, сов дерг а, аьлла цхьа ларам хир бу хьоьга. Цхьана агӀо хьуна юххехь вахалур ву. Цхьа кхетам хир бу хьоьга. Амма хӀара шадерг хаа хууш, хьо хьайн динах вешан воцуш, хьо нахе хьайн динах, хьайн кхетамах ваьш а бехча нах бешар бац хьан кхетамах. ХӀунда аьлча хьо хьо ца еша хьайн динах, котам хьо ма яра йо. Ткъа нахе башха бо ахь. А, со ца еша сайн динах, ну кхинаг сан динах ца ваша, ас цуьнан койка боккхур бу аьлча. Хьо цхьа а хьох цецвер ма вац, кхелур ма вац хьо цхьа. Дечка а яц, обезьяна, маймал ду-кх хьо, вообще ахь дуьйцуш болу мотт адам кхеташ а доцуш, цхьа бурда бохуш кхийсалуш маймал ду, и всё. Ахь цигахь хӀуъа йийцахь хьайн маттахь, никто, нах белий бен бийр бац ахь. Пхьармаш, цо до и, хӀун иза, ада восемь уровней ю бара, цо ялсамане восемь уровней элира цо, цхьа ала ма элира цо. Ялсаман хьадда ю ма, ду со цхьа етара цхьа уровнеш. Не, цигахь цхьана семь уровней ю бохуш иза, суна ялсамане бохуш. То ли ялсамане, он сказал, восемь уровней ю, то ли Ялсамане ю, жоьжалти ю уровнеш. Уровнеш ю цигахь до, цхьана где-то больше хуьлуш яра суна, получается, ваха дийцарехь. Ас шуьга догӀу хетта, метте вопрос хезира, ца хезира, ца, шуна догӀу. Меттера жинаш вовшах тӀеховший подслушивать дан доьлхий бохуш дац, аса юьйцуш цхьа кхел бац аса. Ас куполан тӀе ца довлийта бохуш. То ли он рай говорил восемь уровней, то ли ас сказал там восемь уровней. Шу цу метте кхочур ду бохуш, цхьа кхел буьйцуш вац. А иза бийцара цо, еврей ву муха олура, кест-кест, короче. Да, хьо еврей ву бохуш, цо ца алвай, всё равно вылезала наружу. Собаре, собаре, бо, ас димал, ка, ас вистуш ма ду вай, собаре, наличность вперёд, ма ди. Про брошь, про брошь ма еза цунна, между прочим, да, Саша? Везде, машааллах, брат, ну, чӀогӀа нийса элира, цунна гекъа ма ю, жигти бохуш, ю совет ма вези те, вахой, шун кхин хӀун дуьйцу ца? Полный провал хилча дине. Къовсамехь полный провал хилча. Со вуьйцур ву, еврей ю, ца беху ме, шайтӀа ду, ислам дин бакъ ду, брат, Аллаху акбар! Юьйцуш хӀума ма дац цара, еврейский цхьа школа ю, цига дӀа а дуьгий, Ӏама а бой, хьахоьций бохуш. Ца баханча, уьш буй, уьш олу там, уьш. Жуьгташ кечбой цхьа специально цигахь дӀабоьдуш шайна цхьа неӀ юй, яций цхьа непонятно цхьа, цига чу вахана цигахь, йоккха зал ю церан цига готовить деш. И цхьа пал юьйцуш. И там чохь Ӏа Ӏаш, дӀа а ца доьлхуш, Ӏаммеш бу ша, келлиш йина, Ӏаш болуш санна дац, и готовить бо, хьахоьцуш бу уьш бохуш. И вайна хоьцуш бу-кх, шо интересно, нохчашна хоьцуш.